Ebinto buna bono mbabwate esukari korwa ase chikampani ao ao, obosio bw'engano, amaguta ye ching'eni korwa ase chikampani ao ao, amajani korwa ase ekampani eria ya Keteba, echumbi ya Kensalt, egati ebinto binde ebinge. Boigo nkonya bare chirangi chie ekampani ya Crown, ase boigo bakonya amabati korwa ase ekampani eria ya MRM, ayio are aye chisize ao ao, naboigo ne chirangi ao ao. Nkonya bare black sheets, Egati y'ebinto binde ebinge. Inyora ng'a mbabwate obokoreri obuya buna bono, buya bw'obosombi gose transportation. Mbabwate obokoreri bwa forklift, ase boigo obokoreri bwabo bwe chicustomer care bore obw'ebirengo b'igoro. Totigera magega, ayerera rero, bwekumborere ebinto ebiga ase rigori ria mobuko. Ase amange, totarere ase chinsemo chia Uhuru Complex, eyio ere ang'e n'amaagacho a Safaricom. Boigo notogotoka ase akorokwa JM Towers ang'e na Credit Bank ime y'omochie o Bosongo. Bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oirire buya naende omwanche omorigereria o Getembe TV, karibu sana ase ekionga chinsa ikomi chia bono omorogoba rituko eriga ri'etichi rimo chitariki emerongo ebere na isano na ibere. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke Vane korwa ase ebimanyererio. Ikaranso eke osange naintwe ase omotandao o Facebook naboigo oria o YouTube aye ase Mobuna Getembe TV. Ekerongo chiake ekionga nigo bono omowaziri omokoro bwe chisemi Mosike Ezekiel Machogu oyio naende origereretie ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii bono esokirie na koboria buna omogusia anyare gotwara okwegena ase Doctor Fred Okengo Matiang'i. Naboigo ase atebire buna nare tayari kegima gochia koenekia buna abamenyi b'ekaunti ya Kisii banyorire obokoreri obuya korwa ase eserekari y'ekaunti ekero arasoe ase ekerogo ekio. Kagosanga nabobwatani ao ane mono korwa ase omochie o Nairobi, nigo atebire buna nere buya korigereria amagenderero ase chingaki echi iga ekero siasa chinyinge chigendererete kobwaterania omogusii naboigo koenekia buna omogusii onyare gochora enchera eranyare koreta obuya ase orogongo naboigo egesaku. Twensi nkobwate ase tore omwana oito Fred Okeng'o Matiang'i, ekiagera ase okorora gwaito na ase ebirengererio biaito na Abakenya bonsi, ntoroche ng'a omonto oisaine kogamba ense yaito ya Kenya ni Fred Okeng'o Matiang'i. Igo twensi, twensi korwa iga buna tore iga, etimu ya Nairobi ya Kitutu Chache yonsi, North na South, Bancherande ng'a nkobwate ase tore Fred Okeng'o Matiang'i, naende ntore nokwegena ng'a Fred Okeng'o Matiang'i nere ogochia koba the sixth President of the Republic of Kenya. Obochambasi bwabeire, abanto bagoitwa, na baria bagotomwa be county, morembe toiywe gusii, obwanchani bwa bwarenge omboiyio, ntotagete koirania omorembe, ntotagete koirania amagenderero amaya gusii, Ase abanto chibesa chiria chikoruegwa ne chibesa chiria chiabo bakoruga aria ebinyoro, chinyare gokora egasi ebwenerete. Naende naboririe abanto baminto ba Bogetutu, both north and south, bambwate ase obogavana bwa Kisii County, naende twancheranire ng'a mbambwate ase etimu ya Nairobi, na baria tore gusii bonsi, Korwa kera econstituency ya Kisii County, nkobasaba komoranche tobwaterane, tonyare koreta amaya ase ecounty yaito ya Bosongo. Bono egento naende twaetire kende intwe tochi koebe koe koebereria ng'ora ng'ora ng'ora, tosoe kera ase, tokonye omogaka oyo ominto okorwa Gesekeri Machogu. Ntorochi korama onde, ntorochi gochegia onde intwe ntori korwania onde bwensi. Korwa igoro buna twatebire, na omweshimiwa tokoa amatiang'i, Naboigo buna ase eng'encho y'ecounty yaito yaretirwe oboturutumbu obonge na na emechando emenge yarorekanire ororo, twamoire ase okoamua okomo, buna abagetutu south and north, ng'a togotenena na omweshimiwa Ezekiel Machogu ase obogavana. Obonyeira boria bwachire ase ecounty ya Kisii town, omonto bweka orachie koborusia na omogaka Ezekiel Machogu, a tested and proven leader, Yes. okorire egasi korwa arenge omo DC, Yes. okorire egasi ase eministry, Yes. ase taiyo twanye korora bonyeira bwaye nonye. Omobunge o Kitutu Chache North Omosike Japhet Nyakundi korwa ase ensemo yaye nigo bono anyare goaka buya gochia ase abamenyi ba Kitutu Chache North eyio gotoka ime ekaunti ya Kisii ase ogotwara okwegena asare komoa ekerogo ekio ase atebire Nonya obeire kagoikerania amagenderero ao, bado nagenderere gokora amagenderero erio kweneki buna obuya bwanyare goika ase constituency eyio. Hapa kwetu sisi tumebahatika sana kwa sababu mimi nilibahatika kuchaguliwa kama mbunge. Hawa watu walinionea huruma sana, wakanichagua kama mbunge wao. Kwa njia zote mimi sikuwa napaswa kuchaguliwa kama mbunge, lakini hawa walinionea huruma. Nilikuja nikalia mbele zao, na hawa wakasikia kilio changu na wakanichagua kama mbunge wao, na mimi nawashukuru sana na nawaambia Mwenyezi Mungu awabariki na azidi kuwasaidia. Lakini hata kama walinichagua kama mbunge wao, mimi nilibahatika kuchaguliwa katika chama cha rais, chama cha UDA, na tena nikabahatika kupata rais tena, yeye pia akachaguliwa na chama ya UDA. So mimi na rais wa Jamhuri ya Kenya wote tukabahatika kukua katika uongozini, ikaniwezesha mimi kazi yangu ikakuwa rahisi, kwa sababu iliniwezesha kumfikia rais kwa haraka, na kwa sababu ya hayo hii constituency yetu imebadilika tangu niingie uongozini. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Abantu baminto, nikikwambia Mheshimiwa Spika, barabara zetu zimetengenezwa hapa, haijawahi onekana tangu dunia kuumbwa. Oh, maende kosea haya. Kuna barabara tulianzisha na Mheshimiwa Rais, na sisi tunamshukuru sana, na ukienda mwambie asanti sana, kwa sababu barabara zetu zilikuwa mbaya. Kuna barabara inatoka Nyakoe ikienda Marani. Mheshimiwa Rais alikuwa Mwancho omorigereria ogokwana korwa ase ebunge eyio ya Kitutu Chache North, omospika bw'ebunge enene Omosike Moses Masika gwetangula ase ensemo yaye nigo atogirie egesaku ki'omogusii aase bono anyare kwenekia buna abagusii nigo bagokora emeremo yabo nomokia, naboigo nabanto banchete okobwaterana, naboigo okoburukana nebisaku binde batari gotwara okobagekana gose ogwatananekana. Egento aborire buna kenyare kogenderera erio egesaku ki'omogusii nakerokio kenyare konyora obuya korwa ase eserekari enene ase amatuko gose ase emiaka ere bosio buna bono. Na warai ndugu zangu Abagusii, nyinyi ni watu wa biashara sana. Ukienda hata huko kwangu Bungoma, jirani yangu ni Mkisii anaitwa Mogaka, yenye tunaombena chumvi na maji, ni jirani yangu. Nikienda Kitale kwangu, jirani ni Mkisii. Ukienda Rongai, Nairobi, Wakisii wamejaa. Nyinyi ni watu ambao hamjui ukabila, kwa sababu mko kila mahali na ukabila haiwezi kusaidia jamii yetu hii. Mnaenda kufanya biashara, mkisikia shamba mnanunua, mnapendana na watu. Hata kule Kitale tumenominate mama moja Mkisia kwa MCA huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ni watu wa mapenzi kwa watu wengine, na tunakuja hapa kuambia msiachilie hiyo hiyo quality ya jamii ya ubaguzi, msiachilie iende, tuanze kuzungumza mambo ambayo inatupotezea marafiki. 2013 mimi nilizunguka hapa Kisii na Raila Odinga tukiwa CORD. 2017 tulikija tukiwa nasi. 2022 tukakuja na Rais Ruto tukiwa Kenya Kwanza, na nimeona wale wale wa Kisii wenye wanapenda watu hapa hapa Orwaki, kwa sababu nyinyi mnachanganyana na watu wote. Ukivuka hii barabara, si ni majirani zenu, mumeoana, hata hujui Mkisii ni nani, Mjaluo ni nani. Hiyo ndiyo maisha tunataka Kenya hii, ili tuwe na watu ambao wanatembea pamoja. Korwa ase ensemo y'ebigambero gokoira goika ase ekegambero kia Kisumu Law Courts ime y'ecounty ya Kisumu ase omogavana bw'ecounty ya Siaya omosike James Orengo naboigo omobunge bw'Embakasi East omosike Babu Owino banyara goika bosio bw'ekegambero ekio naboigo nababwatani bande abawakili bande naboigo gotenena gotenena ensemo ase abasae abo bare batano na batato banyarete kobekwa biara naboigo gotangwa ase amatuko ikomi na atano. Abwo nigo bono babekire gose banyarete kobekwa biara magega y'okomochigwa ase okoreta eburaburu ase ekanisa ya ACK ime ya Kisumu chingaki etaro ya Linda Mwananchi yanyarete gose chingaki omosike Babu, omosike James Orengo naboigo nababwatani bande batarete gochia ase ekanisa eyio. Eng'ana bono abarai abwo banyarire komocha na goteba buna kera omokenya nabwate obosibore bw'ogotarera chinsemo gose erombe eri agoakera ekuku. I know one particular individual who is wearing a t-shirt written Warembo na Orengo. He was arrested on the way to the hospital where his wife was uh, admitted. And the sin that she committed was wearing that t-shirt, Warembo na Orengo. There's another of our friends who was wearing a Raila Amolo Odinga t-shirt and another one wearing the t-shirt Mimi Ndio Sifuna. So at the end of the day, we call upon the police to arrest the true perpetrators of the crime that happened when we were at the church. And they should be made to answer. And we will not rest until they uh, become accountable to the violence that was uh, meted to the congregants at the church. Our courts should not be used as a means of frustrating Kenyans into the criminal justice system. We have seen people lose their right to liberty because of lack of representation. And that is why we are here in good number to represent these innocent Kenyans because if they did not have voices to speak for themselves, to speak for them, they would have ended up for longer time in court. We are urging our courts to bring back the kind of independence and accountability that courts were known for. Why would the prosecution come before this honorable court to lie to this court? We even know the circumstances under which an ID parade should not be conducted. And in the same affidavit, they clearly stated the arrested persons, sorry, were allegedly searched and found with pangas and rungus. Found with pangas and rungus, allegedly. Which means that they were caught in the act. Na gotigana nayo ase siasa chiomorai bw'ekiama gia DCP Mosike Rigathi Gachagua nigo bono anyarire koira chikampeni chiaye ase orogongo rwa Mount Kenya East ande mono ase ekaunti ya Meru kagotara gose gosanga nabamenyi ba Igembe North omogaso orero nigo bono agenderire kogikeria eserekari yaye Mosike William Ruto ase bono agenderete gokwanera amabe aria agenderete gokorekana ande mono ase goteba buna egati y'abamenyi korwa chinsemo echio babeire bagoserorwa Korwa ase obuya na amagenderero y'eserekari. Watu ya Igembe North munasemaje? Ate murauga atia? Ate ate atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, adui ya Meru, mtu ya Singapore, mtu ya goons. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kasongo. Nzi. Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameleta wizi ya ng'ombe? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani adui ya Wameru? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Mimi nataka niseme nikiwa hapa Lare, Igembe North, wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni moja. Tulikuchagua ukatuahidi utamaliza wizi ya ng'ombe hapa Igembe North. Watu wa Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa, ng'ombe 12,000 zimeibiwa, mbuzi na kondoo 500,000 imeibiwa, watu wetu wameuawa, na wewe hakuna kazi unafanya. Morigereria, genderera gosangana intwe ase emetandao yaito y'ekerero, omotandao oria o YouTube, Emasemo, Getembe TV, naboigo nabo gotonyora chingaki chionsi konyora ayio na iria agendererete goateka omotandao o Facebook naboigo oria TikTok, Getembe TV and FM. Nkorokwa Matilda Obaigwa nere Nyaboke Kevin korwa ase ebimanyererio na Ongeri Kevin korwa ase estudio ya kabere, genda koegena ekeonga kia Momogusi naboigo tware marogoba engiya. Eduka ya Uhuru Superstores y'egotoka ime y'omochie obosongo nkonya bare ebinto buna bono mbabwate esukari korwa ase chikampani ao ao, obosie bw'engano, amabuta ye ching'eni korwa ase chikampani ao ao, amajani korwa ase ekampani eria ya Keteba, echumbi ya Kensalt, egati ebinto binde ebinge. Boigo nkonya bare chirangi chie ekampani ya Crown, ase boigo bakonya amabati korwa ase ekampani eria ya MRM, ayio are aye chisize ao ao, naboigo ne chirangi ao ao. Nkonya bare black sheets, egati ebinto binde ebinge. Inyora ng'a mbabwate obokoreri obuya buna bono, buya bw'obosombi gose transportation. Mbabwate obokoreri bwa forklift, ase boigo obokoreri bwabo bwe chicustomer care bore obw'ebirengo b'igoro. Totigera magega, ayerera rero, bwekumborere ebinto ebiga ase rigori ria mobuko. Ase amange, totarere ase chinsemo chia Uhuru Complex, eyio ere ang'e n'amaagacho a Safaricom. Boigo, nao togotoka ase akorokwa JM Towers, ang'e na Credit Bank ime y'omochie o Bosongo. Bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Inee! Nobwate koraria konde gwensi, ebe nkoria kw'emekutano, okoraria kw'ogokwa, koria gokoinyoria?